emva kwensimbi yesibini uphulaphule unqaphambili wesikhululo Ingwane FM 90.6/104.5 Mikael i-Reggae Vibe Show leke mphulaphuli nanjengoba ndikuthembisile ke mntasekhaya bangaba sizoba nodliwano ndlebe elikhothekileyo nenye ke yemvumi zomculo wereggae umntakwethu ke Fura Dread upha eBizana inzalelwane lapha e-Eastern Cape ungowasebhizana yena kodwa ke beke wathi uphi useDurban ya my king kwelo cala lingapho uFura Dread yevakana kumkani khawungene manje uzibulisele kubaphulaphuli beNgwane FM. Yes, I agree. Fura Dread, Fura Music, Fura Love, #2020. Yeah, ndibulisa kwaphulaphuli beIngwane FM. Yeah man. Abathi besikhululo kunye no-selector BOP on the other hand, uRatlaki kunye no-Right Mau Mau in the name of Fura Music. Yeah. Yeah man, give thanks my lord, give thanks tata. Kawuxelele mntakwethu man uFura Dread ngubani esuka phi yena? uFura Dread ngokuzalwa wazalwa engifundile kuqa. Ezalelwa e-Eastern Cape kwidolophu iMbizana town. Yeah, ifonde yonke into nje iqale. Yeah, naya. Bafunda khona phaya i-primary high school wayenza phaya yonke into zedibene nesikolo uyenze phaya nje. Yes, aya. Yeah my king. Umculo lona king mani uqale nini ukudibana nawo wona? Uqale nini ukudibana nalomculo wereggae music? Uqale nini ungena apha kwi-industry? Yes, I selector BOP. Ukuthi ndibhala ingoma nje. Yaqala ndina 11 years, bamba kwaphako 2002 ngenoxesha. Kwakudala 11 years matches. Yes, kwakudala. Yeah man. Yandiyenzela endlini yami ndizivalele phaya ndimane ngijula vele kumuntu ebesenza isikole funda ikhale ngapha nangapha. Yeah, until kade kwango-2007 apho ndaqala khona ndamamela umculo wereggae, ngimamela imvume ezifana noBob Marley noPeter Tosh. Yeah, ndabe ndiqale kanjalo ukubhala umculo endiyi-reggae nalapho kungekho studio endirekhoda kuso ngizenzela nje pha endlini. Ndaqhubeka kanjalo ke ndafisa imessage ngoba ngelaa xesha ndandiqala ukubhala ingoma ndandibhala ingoma ezidabukwaito kuba ngelaa xesha ikwaito yayipopular lapha eMzantsi Afrika. Kodwa ndithe 2007 ndatshintsha ndamamela oPeter Tosh noBob Marley ndabe ndifumana umyalezo wereggae ndaqalisa ukubhala ireggae ndiyenze endlini until kude kwafika u-2016 apho ke bese ndizikompozela khona ngesigidi sami ndabe ndirekhoda isingle yami yokuqala ngo-2017 iSmoking. Yeah man. Yeah. Was introduce apha uyapha. Yes, aya. Babe kufika kwami oko kwi-music industry yapopular ingoma yafumana ama-airplays phana nje yonke into nje yabe ilapho iqale khona. Yabe last year nge-24 April ndareleasa ingoma yami yesibini ethi I Was a Prisoner nayo futhi yenza njenge-Smoking sokunjalo until this year ndabe ndirekhoda ingoma yami engathi isengokugqibela kwangoku ethi People Must Stop. Yeah. Yes, this world must be free now. Yeah man. Fire. It's I know it's that tune imnandi kakhulu umntakwethu. Nangu Ratlaki kwesakhala ngapha. Yes, I. Fura Dread kungani? According to Arts Majesty, we first have to say big up king, you know, we work sound omenzileyo kwimisebenzi oyenzileyo. Lately you have yokuziphuhlisa ngesakhono onaso ngesigcinci nendambo. Siyazazi ke kwela cala lasemampondweni ukusuka ezantsi phezu kolwandle yoma phezulu kwaZulu uba iziginci ziyadlalwa kumkami weza zidlalwa ngesintu kumbhaqanga kumaskandi kuna kwirege. To the young up and coming artist king beyond reggae ungathini kubo abazibona besekuyo kule ndlela belula befuna uba zii-superstars ezifana no-INI Matches?
Yes, abaphi my king, abacula imibhaca. basakhulayo King ungabakhuthaza uthini kubo? Okay, I give thanks my king. Into endizobakhuthaza yona ukuthi abazinikele umsebenzi womculo, bangagive up ngoba indawo esikhulela kuzo ukhulela indawo apho kungekho ma-radio station, kungekho studio, yonke loo nto. Kodwa nithi mabangagive up, mabaqhubeke benze umsebenzi wabo njengami lona. Nami ndikhulele endaweni engenama-radio station, engena-recording studio, kodwa ndakwazi ukuba ndizinikele emculweni ndingagive up until kufike ixesha lika-2017 apho ndiqale khona ukwenza izinto. So nabasakhulayo ndithi mabaqhubeke mani, bazame ukudibanisa umusic, bangagive up man. Yes aya. Xesha kumkani nzwanzele xesha libi linje, sizawucela nje usinike mani kumkani your contacts apho ufumaneka khona on your social media okanye the-telephones apho wayenayo omnintsi orhalela ulink apha nawo, orhalela ulandela uFura Dread Music Productions angafumaneka khona. Yes aya, siqale ngeFura Music lena. Ingoma zami ezi ziyafumaneka phaa ku-YouTube khona, Fura Dread Smoking, Fura Dread I Was a Prisoner, Fura Dread People Must Stop khona phaa ku-YouTube na online apho esithengiswa khona. uFura Dread apho fumaneka khona uyafumaneka kakhulu uFacebook enguFura Dread phaya, ukhona nepage yami futhi enguFura Dread. Yes aya, bese ndifumaneka kancinci nakuWhatsApp. Yes aya. Yemani, yemani. Siyabulela thina, awogqibela ngaphuma kuwe kumkani. Yes aya, amazwi okugqibela okokuqala nje ndithi abantu mabaqhubeke nokuhlala ekhaya kule lockdown. Bangaphumi bophula umthetho. Yes aya. And okwesibili ke at the end of April ndicinga uba ndizawureleasa ingoma yami eyesine. So ngizocela kubaphulaphuli nabalandeli bami baqhubeke nokusapota umculo wami, bayilindele ngamehlo abomu ngoba lo single izobe i-hot kakhulu. So ngizocela baqhubeke nokundisapota. Ngibulele futhi nakusikhululo se-Ingwane FM ngokunginikeza elithuba lokuba kwazi ukuqhamukelana nabo kunye ne-fans all around Eastern Cape. Yes aya, people must stop abusing others. Yeah, yes man. aya, people must be free. Give thanks mntakwethu man. Give thanks mntakwethu man. Kwezithunzi zakho ubusawuzibalile Fura Dread, yeyiphi itune othi namhlanje masiyifake kwi-playlist because andizukwazi uba ndikhuphe ngayo King, funeka siphuthume sahamba saya kwimix yethu yosuku. Yeyiphi ingoma othi namhlanje zenga abaphulaphuli zenibadlalele yona for uFura Dread? Yes aya, siphila kwilizwe apho kukhona ukuxhaphazwana nokuhlukumezana singabantu. So nokuthanda ukuba udale ingoma leyo ithi People Must Stop. Yeah, man. Yeah, to fight against all the violence people are facing in the world. Right. Yes aya, my Give thanks, brother. give thanks my brother. Give thanks for life. Keep on doing good work, brother. Yes, I give thanks to Senator POP and Raslaki, Kunyano Rasmau, on the other side. Yeah, More man. love and respect. Rastafari, my king.